Pane na grak nyang hakiki? Nyoe kon Rabbi nyang peugrak-graknya. Pane na kalam nyang hakiki? Nyoe kon Rabbi nyang peukalamnya. Jadi, grak lôn tuan dari Banda Aceh, tujuan utama Langsa adalah takziah ke tempat keluarga. Kemudian, bak suboh nyoe kana keunoe. Nyoe adalah grak daripada Allah Subhanahu wa Taala. Meunan cit peue nyang akan lôn tuan sampaikan treuk, pane na kalam nyang hakiki, nyoe kon Rabbi nyang peukalamnya. Apa yang akan saya sampaikan, ini adalah semua takdir daripada Allah Subhanahu wa Taala. Sidang jamaah salat subuh yang dirahmati Allah, kita sering membaca ayat Al-Quran, dan saya rasa semua orang bisa membacanya, bisa melafazkannya. Walaupun kalau kita kasih Al-Quran, tak tahu dia membaca. Yaitu, "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar." Lôn rasa hana lidah ureuëng Aceh nyang hana jeuet ata nyan. Meunyoe gobnyan ureuëng Aceh nyan hana jeuet geuh, patut dipertanyakan keacehan dia. Aceh apa dia itu? Peue Aceh lé lampu. Walaupun kalau kita sodorkan Al-Quran, tak tahu dia baca ini, hana jiteupeue. Memang hana jeuet baca Quran. Tapi yang "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar," nyan insya Allah mandum ureuëng Aceh jeuet geubaca ayat nyan, jeuet geukheun ayat nyan. Inti daripada ayat Al-Quran tersebut, yaitu permohonan kita sebagai hamba kepada Allah, supaya kita dalam menjalani kehidupan dunia kita bahagia, jroh, bahasa Aceh, wa fil akhirati hasanah, kehidupan di akhirat pun akan jroh, hasanah, wa qina azabannar, dan permohonan geutanyoe supaya Allah jauhkan daripada neraka. Nyan ayatnya. Mandum jeuet tabaca. Dan kata orang itu doa sapu jagat. Ha, doa kai geupeugah-peugah lé ureuëng nyan doa gunci Inggris, lom hôi tamong. Orang tawaf pun kalau dia ndak bisa baca, ndak ingat doa di tawaf putaran pertama apa, putaran kedua apa, antara Hajar dengan rukun-rukun Yamani nyan. Putra takheun, meuhana mupu kheun kembali ju keu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Mangko peue geujak kheun doa nyang laén reuloh mandum. Sidang jamaah yang dirahmati Allah. Dalam sebuah pengajian, yang disampaikan oleh Syekh Ibrahim bin Adham. Syekh Ibrahim bin Adham adalah seorang waliullah, ulama sufiyah. Sufi. Sufi, beutôi sufi. Walaupun ipeugah lé Wahabi, sufi nyan Syiah. Sufi adalah orang-orang yang terpuji, yang hana beutôi mutasawwifin, peusufi-sufi droe. Ini yang harus diwaspadai, mutasawwifin. Ureuëng peusufi-sufi droe. Tapi kalau sufi itu bagus. Syekh Ibrahim bin Adham ini seorang ulama dia. Sufi lagi. Dalam sebuah pengajian beliau, murid-murid beliau bertanya kepada beliau, "Ya Syekh, neupeugah bak kamoe, ya. Neubi tausiah keu kamoe, apa yang kami harus jalani supaya dalam menempuh kehidupan di dunia kami hasanah, jroh, wa fil akhirati hasanah, di akhirat kelak juga akan jroh, wa qina azabannar." Syekh Ibrahim bin Adham geujaweueb, mungkin nyoe peureulée keu geutanyoe. Wahai murid-muridku, apabila antum semua ingin dalam menempuh kehidupan di dunia bahagia, jroh, di akhirat pih jroh, lima hal yang perlu anda lakukan dan lima hal yang perlu anda tinggalkan. Yang pertama, apabila anda sekalian, droen banmandum hai murid lôn, melihat manusia berlomba-lomba menuntut dunia, wahai muridku, antum sekalian, anda sekalian, berbalik arah tuntut akhirat. Geutanyoe kayém tadeungoe-deungoe donya. Keunan ingat jameun deh mantong tabeuet-beuet bak rumoh Teungku Imum. Geupeugah lé Teungku Imum, geupeugah lé masyik. Hanya bèk meudonya that kah. Keunan ingat kan kayém geupeuingat-ingat lé. Basa Aceh. Bèk meudonya that hanya. Ha, keunan geupeugah. Ha. Peue na donya nyan, sehingga lé Syekh Ibrahim bin Adham melarang muridnya. Kalau orang sibuk dengan urusan menuntut dunia, kamu tinggalkan itu, tuntut akhirat. Syekh Ibrahim bin Adham itu yang beliau katakan. Apa itu dunia? Peue na donya nyan? Geutanyoe mantong tinggai lam donya, akibat tatinggai donya nyan. Nyang muphom bak geutanyoe meninggalkan dunia, maté geutanyoe ka tinggai donya. Hah? Ka meuninggai geutanyoe, ka geutanom. Peue meunyoe gob udeb, geutanyoe maté teuk, kon meunan. Hujjatul Islam Imam Ghazali, tokoh tasawuf, imam tasawuf. Sebab geutanyoe akidah geutanyoe ureuëng Aceh, semenjak masuk Islam ke Aceh, akidahnya Ahlus Sunnah wal Jamaah, Al-Asy'ariyah Maturidiyah. Kalau ada golongan-golongan sekarang yang memfatwa, yang menyesatkan akidah Al-Asy'ariyah Maturidiyah, berarti Islam nyang phon tamong u Aceh sehingga menyebar u Nusantara, banmandum sesat. Nyang keu han lôn tem ilôn. Meunyoe bak YouTube bakal lôn lawan-lawan Wahabi sabe. Meunyoe nyoe ipeusesat, hana ureuëng Islam di Indonesia nyang seulamat. Nyang seulamat cit jih. Berarti kafé banmandum, penghuni nuraka banmandum. Nyoe nyang trok dai-dai lawét nyoe. Lé pemerintah hana serius, leubeh serius itangani covid ngon covid akidah. Virus nyang membahayakan akidah jeuet meunan-meunan bak pemerintah. Sebab hana itamong péng. Ini bahaya ini. Dia peugah lagée nyoe beungéh ureuëng, beungéh ka keubeungéh. Apabila ka Hujjatul Islam Imam Ghazali, akidah geutanyoe Abu Hasan, akidah, ha? Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, geutanyoe, rot mazhab geutanyoe Syafi'i, rot tasawuf Abu Junaid Baghdadi ataupun Ghazali. Ha. Imam Ghazali mentakrifkan, takrif bahasa geutanyoe jak sikula, definisi. Ad-dunya, definisi daripada dunia, ad-dunya ma yusyghiluka 'anil ibadah. Dunia adalah segala aktivitas geutanyoe yang dengan aktivitas itu Yusyghiluka 'anil ibadat. Hah? Menjauhkan, menyibukkan kita untuk dapat beribadat kepada Allah. Ngon gara-gara buet nyan han tarumpok ibadat kepada Allah. Nyan geukheun donya. Jadi dunia ini bukan rumah kita yang besar. Yang kebanyakan orang memahami dunia itu ndak boleh kaya. Oh, kan. Kan hanjeuet na neuheun teuh. Kan hanjeuet na keubon sawét teuh. Kan hanjeuet na rumoh rayeuk. Kan hanjeuet na moto mewah. Bukan. Dunia itu ma yusyghiluka 'anil ibadat. Buet-buet nyang tajalani lé geutanyoe, segala aktivitas yang kita lakukan, dengan aktivitas tersebut tidak menyempatkan diri kita untuk beribadat kepada Allah. Geutanyoe ipeulamiet lé buet. Buet na buet geutanyoe, meukat ipeulamiet lé meukat. Buet na buet geutanyoe, ceumeucop, ipeulamiet lé ceumeucop. Peue buet geutanyoe, meuneuheun, ipeulamiet lé meuneuheun, sehingga hana meurumpok ibadat keu Allah. Itulah dunia. Nyan donya nyoe. Jadi Imam Syekh Ibrahim bin Adham menyampaikan kepada murid-muridnya, "Apabila ini yang terjadi, engkau balik arah. Tuntut akhirat." Dan insya Allah, mudah-mudahan, mungkin ini juga sudah pernah disampaikan oleh para guru-guru kita yang sebelum saya sampaikan. Meunyoe ka lheueh, ingat lôn ulang kembali, tapi meunyoe gohlom, nyoe adalah definisi daripada dunia. Meunyoe lagée nyan definisi daripada dunia, kata Imam Ghazali, aktivitas yang tidak menyempatkan diri kita beribadat kepada Allah, kita bisa mengambil kesimpulan. Sidroe ureuëng buet meukat udeueng brok. Kon keu tuna geumeukat. Kon kakab geumeukat, udeueng brok. Geupeu-geupeu geumeukat. Geujak ngon honda brok. Geusok bajée brok. Rumoh geuéh lam rumoh brok. Bleuet geubintéh rumoh. Kardus, rukok komando nyang geupeugét geubintéh rumoh geuh. Watée ujeuen tireh-tireh. Ngon gobnyan nyang meukat udeueng brok nyan, gobnyan hana meurumpok ibadat keupada Allah. Luho lewat, mugrib lewat, suboh apalagi. Jumat sampai lagée uroe Ahad, hana sapeue pih. Sibok ngon jak mita harta, jak mita dunia. Padahai meurumpok laba 5000. Nyan adalah ureuëng lét donya. Nyan ureuëng lét donya. Ureuëng lét donya nyan. Cuma sayang gobnyan lagée Cina gasien. Adak Cina, Cina gasien, di donya meuténg panéng udeb, akhirat neuraka pajoh. Ini yang kita sayangkan. Kebalikan, ada seorang yang aktivitasnya luar biasa. Gobnyan na neuheun meu-200 hektar, na sawét meu-2000 hektar, hah? Na keudè meu-50 boh pintoe keudè, i Langsa na, i Peureulak na, na di mana-mana ada. Sebegitu banyaknya harta yang dia miliki, aktivitas dia bekerja sehingga menghasilkan banyak harta, tapi tidak melalaikan, tidak mengurangi waktu dia untuk beribadat kepada Allah, ibadat stabil, sabé na, nyan kon ureuëng lét donya. Nyan kon lét donya. Jih bunoe nyang lét donya, Cina gasien, nyang takot sayang tian. Ha. Harta geuleuh, ibadat kepada Allah na. Geujak u haji droe, geuba haji, geuba u haji teungku-teungku imum syik, teungku-teungku imum gampông nyang gohlom pernah jak u haji. Ha, atra na nyang salah, jilak dua ureuëng. Hai kon salah desya geuh. Eh? Geujak ba u haji teungku nyang ka lheueh geujak keudroe geuh lhée goe. Peue tambah laôt pih tanyoe nyan. Taba nyang gohlom jak. Nyoe na sabab teungku beuet, nyoe taba teungku nyang masyhur. Ha. Cuma taneuk kheun gob hana ikhlas, hana hak geutanyoe jak kheun. Urusan gob pun geutanyoe jak kheun. Tapi kan taeu. Nyan gobnyan ka hék geuh. Geujak peuseuni ju ureuëng jak umrah. Hana saban gobnyan jak umrah meusigoe pih. Na bu nyang masyhur ngon péng droe kan sijai. Adak hana taba nyoe, ék jak, taba lom lé geutanyoe. Lôn kira seudeukah lagée nyan kureueng teupat sasaran. Dan lôn peugah nyoe kon na iri dengki keu nyang hana ilôn. Hah? Hana, ilôn meunyoe tambak, bék gunong tatambak, paya tatambak. Keupeue gunong tatambak? Kita dalam bersedekah juga harus selektif, beujeli cit dalam bersedekah. Taeu teuh nyang brat butuh. Sayang lah. 20 thon ka gobnyan jeuet keu teungku imum gampông. Hana meuduek droe ka nyang geuculok jaroe lam punggong, maté-maté si gobnyan culok jaroe lam punggong. Lawét nyoe barô na sarong jaroe. Barokon pane, kon kafan geujéh bacut geuculok keunan kan. Adak Honda BL mirah ka, wai keuchik dudoe keu teungku imum. Pakon hana nyan taba lé geutanyoe. Nyan ureuëng-ureuëng nyang beurada leubeh lé Allah, lagée nyan cara. Nah, ka. Jadi, nyan nyang kheun donya. Jok donya itu. Apa? Gob tuntut donya, geutanyoe tuntut akhirat. Bunoe Rabbana atina fid dunya hasanah, itu, hasanah fid dunya. Ada 15 penafsiran. Rabbana atina fid dunya hasanah. Hasanah di donya 15 boh penafsiran. Para mufassirin berbeda-beda, banyak pendapat tentang menafsirkan hasanah fid dunya. Ada yang menyatakan hasanah fid dunya, geutanyoe kaya teuh. Na rumoh, na harta nyang banyak, na nyang peugah na peurumoh nyang le. Peurumoh trok peuet boh sapo nyang kaya geutanyoe. Ha. Ada yang mengatakan hasanah fid dunya. Allah neuiradah geutanyoe meuiman, iman dan Islam. Iman dan Islam. Nyan hasanah fid dunya. Adapun hasanah fil akhirah, yaitu geutanyoe meurumpok tamong syeuruga. Nah, ka. Yang kedua, wahai murid-muridku, apabila kamu melihat manusia berlomba-lomba membersihkan luar, gata, hai murid lôn, tapeugleh dalam. Geutanyoe inong kan leubeh-leubeh keu ureuëng-ureuëng inong geutanyoe. Keu peurumoh geutanyoe, keu aneuk dara geutanyoe. Leubeh fokus urusan dunia, urusan luar. Muka beugleh. Meunyoe keunong cacat, nyoe tajak dompul muka, operasi plastik, peugah hingga mulus keumbali. Nyang ka umu-umu 70, beumeuri tarék kulét muka. Meunyoe igoe geutanyoe kengkeun kiban cara beurapi. Ya? Ka lagée nyan inoe. Sebahagian daripada ibu-ibu nyoe keuneuk jak bak ureuëng meukawen, jak tamong bak salon lé. Nyoe inoe hat ka bak salon. Poh 10 barô teubiet tu. Beulée beulagak. Geumeuhabéh-habéh ureuëng beugleh muka. Lé agam sidroe-droe, berarti le DNA inong bak ureuëng agam nyan. Hah? Han meujan selesai bak meja, bak kaca, bak ceureumen. Beugleh muka, beuluon muka. Luar beugét. Hah? Nyan peugah lé Syekh Ibrahim bin Adham. Apabila tatkala manusia berlomba-lomba membersihkan luar, wahai muridku, engkau berbalik arah, bersihkan dalammu. Peugleh dalam pu. Dak jieb garam Inggris. Garam Inggris nyang habéh teubiet kotoran lam pruet, kon nyan. Membersihkan dalam, yaitu peugleh até, peubereh até. Até beubereh. Karena ukuran manusia nyoe Kon bak lagak rupa, kon bak tampan, kon bak cantik. Nyang neukalon lé Allah, "Walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Neukalon keupada até dan amal geutanyoe. Amal. Maka lé geutanyoe harus takuasai. Ya, jamaah sekalian, nyang neukalon lé Allah até geutanyoe. Ha? Amal dan hati. Oh, tameuamal geutanyoe, taibadat, ria, hana arti. Tameuseudeukah, ria, hana arti. Ha? Geutanyoe hana ria. Ata na 10 boh peunyakét até nyan. Peunyakét batin. Dengki, al-hasadu ya'kulul hasanah. Dengki nyoe jipajoh keubaikan, kama ta'kulun narul hatab, sebagaimana jipajoh lé apui kayèe tho. Imam Hasan Basri neupeugah, mungkin han sép watèe nyang tabaca, tabaca saboh sagai. "Inna fasadal qulub an sittati asya." Reuloh até nyoe daripada nam boh seubab. Ha? Nam boh seubab nyang menyebabkan brôk reuloh até geutanyoe. Oh, teungku gobnyan, ustaz. Sabe-sabe ustaz meucét-cét geutéh geuh. Nyan até hana bèrèh. Ha? Nyoe qari gobnyan. Sabe-sabe qari geuh hana paih bacaan imum jih, hana paih jih. Ha? Meukheun-kheun. Ada enam sebab, kata Imam Hasan Al-Basri, yang menyebabkan reuloh hati. Yang pertama, yuznibuna bi raja'it taubah. Berani melakukan dosa dengan harapan dapat melaksanakan taubat. Hai pakon neupeubuet nyan droeneuh? Alah, pajan tapeuleueh layang masa na angén, tamaén-maén yue masa muda, pajan cit lom. Teuma peue ka neupeubuet? Tataubat cit. Peubuet ju dosa. Ha? Berani geupeubuet dosa dengan alasan taubat. Nyan, meunyoe nyan isah lam até geutanyoe, nyan beuteupeue. Nyan ka mulai berarti. Ha? Ka mulai, nyan ka kon. Ha. Yang kedua, wa yata'allamunal ilma wa la ya'malun. Belajar ilmu. Ya, beuet. Han sép S1, S2, S3. Takhasus. Profesor. Han sép i dayah nyang na i Langsa. Jak u Lhôn Ibong, jak u Samalanga, jak u Kuta Krueng, jak udeh u Yaman jak. Mita ileumèe wa la yata'allamun, hana tem amai. Meunyoe peugah luar biasa nyoe. Ha? Kajian nyoe, kajian jih, penyampaian gobnyan luar biasa mangat tadeungoe. Tetapi hana geupeubuet di gobnyan. Geuajak gob keupada keubaikan, nyan hana, nyang nan geupeubuet-peubuet tok sagai. Kaya, kaya pih hana kureueng di ustaz nyan, meuseudeukah sagai hana keu gob. Hana. Rumoh, subhanallah, lagèe hana reuncana woe akhirat teuh. Nyoe tipe lhèe nam ubeut, tipe peuet nam han ubeut lah, tipe-tipe 66 nyang ka bèrèh. Nyang ka na rumoh nyoe tipe 336. Nyoe geujak macut di gampông ideh nyang geudoh damong na kama 80 boh lam rumoh. Pu nyan. Alasan tapeugah bèk khèk ileumèe. Ilôn hana seupeundapat, masalah peugöt rumoh rayeuk-rayeuk, peugöt laju, tapi bèk peugah, meunyoe ubeut, meunyoe teungku ubeut rumoh, khèk ileumèe. Kon. Nyoe teungku hana geuék moto mewah, khèk ileumèe nyan kon. Masalah ék moto mewah, ék laju. Masalah peugah rumoh mewah-mewah, peugah laju. Bèk alasan peugah khèk ileumèe, bèk. Nyang khèk ileumèe teungku, ustaz, ureueng meuileumèe ngon luweue puntông. Ha, hana agama ileumèe. Uroe Minggu, gob nyang manoe lam laôt, geuh nyan pih nyang manoe laôt ngon keuluwarga. Teungku, nyan khèk ileumèe meunyoe lagèe nyan. Ha? Ha. Jadi, "Wa yata'allamunal ilma wa la ya'malun." Beramal tapi tidak, berilmu tidak beramal. "Wa idza amilu la yakhlisun." Apabila beramal hana ikhlas. Ka seumeubeuet isi pengajian, nyoe hana tapeugah keu gob lé, tapeugah keu ilôn, lôn peugah keudroe lôn, kon keu gob lôn peugah, keudroe lôn. Lôn maksudnya. Ka seumeubeuet. Lôn pakat jak lé Teungku Haji Muzakir jak. Hana ikhlas. Boleh bak jadi jak pamer droe, boleh jadi meuharab seudeukah. Boleh jadi jak ituri lé ureueng. Hah? Nyan beramal tidak ikhlas. Bak lipéh jayéh bak mata ju. Iundang ceuramah bak meuseujid nyan, dit seudeukah. Hana jak lé ju, teuundang ukeue, aduh, sudah penuh jadwal. Padahai karena lipéh jayéh bak mata, seudeukah dit. Ha? Nyan hana beutôi nyan. Hana beutôi. Ilôn meunyoe meunurot lôn lah, meunyoe masa nyoe lôn ku. Sang-sang teuh lôn kira-kira meuseu hana panggong untuk tasampaikan keubeunaran, keu ureueng nyan payah tajok péng. Neupeugah acara ceuramah. Nyan jeuet tapeugah keubeunaran. Tapi bak di Aceh, insya Allah, gohlom trok tingkat nyan. Ya, untuk membasmi faham-faham bid'ah, ya. Lé ureueng geutanyoe, walaupun panitia mulod hana seubayang, ya, tapi manakala na gerakan, na dai-dai nyang peugah mulod nyoe bid'ah, imubuet aneuk muda geutanyoe, ya ureueng, jih hana seubayang cindreue. Tapi keu ureueng nyang peugah bid'ah nyoe, han sependapat jih, mantong göt cit. Jadi, ka keumbali, "Wa idza amilu la yakhlisun." Watèe na beuramal gobnyan hana ikhlas. Peugah bak gob lom, saya lôn ka telepon ngon pugoe poh 2 malam, ha? Tahajud. Ha? Ka ta-WA ngon tahajud. Tahajud, tahajud, yue peue dak pugoe-pugoe gob. Peuleumah bak ureueng. Tahajud berjamaah, sembahyang qiyamul lail. Neuqiyam laju. Hana peureulèe pamer-pamer. Ha, kan? Geutanyoe lagèe tabiat manok. Saboh toh boh sikha uroe keu teungeut inan, jaga aneuk miet teungeut. Saboh boh hai. Boh sikureueng keuteuk-keuteuk, poh 12 barô ipiôh. Nyang itoh boh manok saboh. Bèk meunan geutanyoe, nyoe lagèe pinyi. Pinyi meureutôh itoh boh. Hana meuriôh pih. Hah? Hana meuriôh. Itanom boh-boh iplueng laôt lom. Nyoe saboh ijok. Subra kon lé. Adak meuseudeukah keu lagèe nyan lé. Ija krong, ija krong sijuek seu-uem ijok keu ureueng gasien. Watèe keuneuk kampanye, keuneuk pemilu, keuneuk piléh bupati, wali kota, anggota DPR. Peue teuma ija krong sijuek seu-uem. Lhèe uroe tapinggang ka keureuteng, ka ibeudôh ulèe ka sijuek seu-uem. Boh lam koran lom. Nyan pih lhèe pat tacok. Hah? Karena geutanyoe incumbent nyan, jipeurintah dinas sosial, ka jok nyoe teuh, ci ija krong jok, jok. Ata gob ipèk nan geutanyoe. Nyan berarti hana ikhlas. Wa ya'kuluna rizqallah. Memakan rezeki Allah Subhanahu wa Taala, wa la yasykurun. Hana syukur. Syukur kiban nyang kheun syukur, kon terima kasih. Syukur itu mempergunakan nikmat Allah pada tempat yang Allah ridai. Nyan syukur. Dinas Pertanian geujok keu geutanyoe bak rambot, rambot Aceh. Inoe hana lé rambot Aceh. Hah? Peue nan ka, rambot peue ka inoe? Lewat geutanyoe keudeh pula, lewat Kuala Simpang. Binjai, padahai Aceh. Hai jameun binjai nyan woe Aceh. Tacok aneuk rambot nyan tapeuduek lam keupalang mon, jameun keupalang mon kheun. Tasiram hana, ka tho, ka maté jih. Meureumpok ngon ureuëng dinas pertanian takheun terima kasih. Ha, Bapak ka neujok bantuan keu lôn. Bak rambot. Bak rambot ka kréng. Nyan han, keu nyan, nyan kon terima kasih nyan. Nyan kon syukur nyan. Kon syukur. Barô syukur kiban. Bak rambot nyan tapula ka udeb, nyan barô terima kasih. Barô geutanyoe bersyukur. Neubi jaroe untuk peue, neubi gaki untuk peue, neubi harta untuk peue. Nyoe kaya geutanyoe meulimpah harta, tapi syarat tu bak rumoh sewa gob iduek. Ipeuteubiet syarat tu karena hana ék bayeue sewa rumoh. Adoe kaya, aduen kaya, apa kaya. Nyan tanda-tanda kaya hana jeuet keu buet. Peue tapeugah keunoe na supermarket tu. Adoe mak tu. Ngon geurubak, ngon becak, puasa malam gohlom-gohlom woe u rumoh, jak meukat jagong. Hah? Jak meukat putu, putu. Ban ujeuen musibah laju. Geutanyoe na bisnis macam di Medan na, di Malaysia na, meusaboh nyan na. Tanda-tanda kaya hana jeuet keu buet. Peue sosoh, naudzubillah. Meunyoe ilôn, ya Allah, meunyoe lagèe nyan keu lôn akai lôn bèk neubi, ya Allah, kaya. Weueh até syedara teuh. Ikheun lé lagoe peue cit kudeungoe, apa kikah? Hah? Cit paman droe keuh. Hana sapeue na gob. Tanda kaya hana jeuet keu buet. Hah? Ha, tanda rezeki pih neubi lé Allah keupada geutanyoe, hana bersyukur. Dah beumeubantu. Wa ma yardhauna bi qismatillah. Hana ridha deungon peue nyang ka neujok lé Allah. Hana ridha itu. Nyang ka Allah jok han sép, hana ridha. Laén tamita. Wa yadfanuna mautahum wa la ya'tabirun. Tatanom ureuëng nyang meuninggai hana cok iktibar. Bak gobnyan nyang keuh ureuëng. Hana geuseumbahyang pih. Rata-rata lam gampông lagèe nyan. Nyang keuh ureuëng nyoe si hana seumbahyang. Keuh ureuëng meuninggai ngon lôn puntông jui gobnyan, lé geupeuphon lé teungku imum, nyang geulanjut laju lé gobnyan, hana sapeue pih. Seuseumbahyang gobnyan hana. Hah? Wala ya'tabirun. Nyan hal yang merusakkan hati. Jadi yang kedua, kheun Imam Ibrahim bin Adham, apabila takalon manusia berlomba-lomba membersihkan luar, geutanyoe tapeugleh hati. Ngon peue tapeugleh hati? Belajar satu ilmu, yaitu ilmu tasawuf. Amalkan ilmu, apa, ilmu-ilmu yang na dalam kitab tasawuf. Amai. Wirid, ha, tasuluk, daya kalut, khalwah kalut. Nyan gata nyan nunggu. Ya cok tarekat, dan lam cok tarekat nyoe pih hanjeuet meunan-meunan. Payah neueu bak soe neucok. Tarekat Syatariyah. Nyoe tinoe bak Abu Paya Pasi jih cok. Nyan jelas. Ya, bak Abu Paya Pasi. U Aceh Besar bak Abi Muslim, aneuk almarhum Abu Slimum. Lam Tuba kan. Jih cok. Naqsyabandiyah mantong le mursyid. Nyang bèk neucok tarekat bak ureueng hana jeulaih. Na tarekat teungoh berkembang di Banda, di Aceh Besar, cara meuratéb kon nafi isbat. Itu nyang tameuratéb nyoe la ilaha illallah. Awaknyan kon meunan meuratéb, la ilaha Allah, la ilaha Allah. Hana Tuhan Allah, hana Tuhan Allah. Meureutoh ureuëng jak meurunoe, jak cok tarekat. Nyan murtad. Tapi ureuëng jak, sebab ureuëng hana muphom. Berhati-hati. Untuk membersihkan hati, ya banyak zikir. Lam berzikir nyoe beumeupeunutoh. Beuna gurée. Jak cok tarekat. Geutanyoe nyang kira-kira ka glah aneuk miet ka lheueh tapeukawen mandum. Hah? Tamupakat ngon mak aneuk miet, buleuen puasa nyoe tajak u Paya Pasi tanyoe. Bak u Paya Pasi tatamong kaluet. Bék ipeuguna lé aneuk. Bék harta ngon aneuk nyoe membuat geutanyoe hana sempat berzikir kepada Allah. Peugah bak aneuk, ka jeuet hai nyak, kali nyoe lôn jak suluk, kali nyoe lôn jak tamong kaluet. Umu ka 50, udah preh lom. Umu ka 60, ka ék takubui tanyoe lam kubu. Hah? Bék ipeulalô geutanyoe. Nyan ka. Nyan nyang keulhée. Eh, padub belum? Eh, kedua. Ha. Nyang keulhée, apabila kamu melihat manusia nyoe berlomba-lomba, galak that memeriksa kesalahan orang lain. Engkau, wahai muridku, berbalik arah, introspeksi, muhasabah. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Geutanyoe kan ka jeuet keu peukateuen geutanyoe nangko. Lam keudè kupi, bak panteue jaga, duek peugah salah gob. Hana buet laén di tanyoe, ban tabeudôh éh cit, ha? Jungkat geueng rhah babah ngon salah gob. Si pulan salah, si pulen salah. Teungku nyoe hana beutôi, teungku jéh hana beutôi. Salah keuchik, ha? Salah camat, salah bupati, salah wali kota. Ha? Mandum, mandum salah. Geupeugah lé Syekh Ibrahim bin Adham, "Hai aneuk-aneuk lôn, meunyoe ka gata kalon manusia nyang lagée nyan galak, gobnyan peusalah-salah gob, gata aneuk lôn balek arah bék." Introspeksi. Muhasabah. Tapareksa keusalahan droe teuh. Umu lôn ka 60, umu lôn ka 50. Peue na beutôi seumayang nyang lôn peubuet? Ka hék lôn seumayang. Peue na beutôi? Eh? Uduk lôn ka beutôi. Manoe junub, manoe hadah rayeuk, hadah ubeut lôn ka beutôi. Nyoe tajungkat keueng keu gob. Oh, tapareksa manoe junub hana beutôi nyoe. Lam meuseujid tiep-tiep uroe keuneuk 24 jeuem lam meuseujid, hareuem taduek. Ureueng meuhadah rayeuk, hareuem tamong, hareuem piôh lam meuseujid. Na keu manoe junub, tapi hana beutôi meunurot huköm. Geupeugah lé gobnyan meunyoe jak u meuseujid gobnyan, ya, khusyuk watée seumayang. Hana meuganggu meubacut. Hana teuingat keu meusahoe, bulat até geuh keu Allah. Watée geuseumayang hana jipeukaru nyoe, hana jipeukaru kareuna hana geuseumayang. Nyang jipeukaru lé jén, ureueng ibadat musoh jih. Ureueng ibadat hana beutôi ngon jih. Pane jipeukaru. Galak jih na keu gobnyan seumayang, sabab hareuem geuseumayang. Ya, jadi tanyoe bék urusan gob. Nah, bék gadoh urusan salah-salah gob, salah droe teuh hana tapareksa. Nyoe lôn salah lé lôn ku. Watée na pengajian pu malam, na pengajian. Sigoe-goe sapo, tatre baca Fatihah. Sigoe-goe sapo tadong bak kulah. Lé teungku nyang seumeubeuet beugeujak, jak malam sidong bak kulah. Dong bak kran. Ha, situng seubayang lôn. Ha. Geu, beugeu kiban tueng seubayang. Sab ka. Ha? Nyoe lagée nyoe salah. Nyan hana ka lheueh tabeuet barokon nyang keu muka teuh, ina batah muka. Nyang meunoe-meunoe neurah, berarti nyan hana. Trok bak tingkat nyan. Watée seubayang, yue dong seubayang, yue kheun doa seubayang. Watée geurukuk, yue rukuk. Ya, lagée aneuk miet TK tapeugah lam kubu. Watée geusujut, kiban sujut. Kadang gaki meunoe mandum. Hah? Kadang watée geusujut nyan geupakée, apa, luweue li, bajée-bajée kaos, deuh peuperincun geuh. Nyan baru, meunyoe seumbahyang geutanyoe ka beureh, insya Allah beureh laén. Nyan neulakée bak teungku nyang seumeubeuet. Bék malée-malée geutanyoe, umi hai tajak li, geutre geuyue baca doa seumbahyang. Nyang peureulée nyang keunan. Hana jeuet kiban tapeugah, kiban tapeugah. Ya, apabila takalon manusia berlomba-lomba periksa kesalahan orang lain, geutanyoe taperiksa kesalahan droe. Nyang keupeuet, apabila engkau melihat manusia berlomba-lomba membicarakan pembicaraan yang dusta, galak that peugah haba sulet. Kata hai murit lôn peugah nyang beutôi. Hah? Nyoe peue lom ukeue menjelang pesta politik? Hah? Jurkam. Calon DPRA, DPRK, nyan cit haba sulet dum. Ayat Al-Quran, hadis. Hah? Ipakée ayat ho nyang galak droe, nyan geutanyoe bék. Meunyoe takalon manusia berlomba-lomba peugah haba nyang sulet, itu peugah nyang beutôi. Ha, nyang teurakhir neupeugah lé Syekh Ibrahim bin Adham, apabila takalon manusia berlomba-lomba membangun mahligai, rumah yang mewah, gata hai murit lôn balek arah peugét kubu. Peugét kubu. Lagée lôn peugah bunoe. Bék tapeuhabéh keu mahligai teungku. Leubeh-leubeh geutanyoe rumoh toe ngon meuseujid. Rumoh geutanyoe leubeh manyang daripada meuseujid. Pageue rumoh geutanyoe leubeh mewah daripada pageue meuseujid. Lantai rumoh geutanyoe leubeh mewah dari lantai meuseujid, beumalée teuh. Han malée teuh. Rumoh teuh saboh pageue ngon meuseujid. Rumoh geutanyoe rumoh pribadi teuh, meuseujid rumoh Allah. Hana malée teuh. Ilôn han trok pikeran lôn keu ureuëng. Aléh lôn gohlom na hom. Malée teuh. Masa rumoh Allah meunan-meunan lôn ku. Pageue rumoh Allah meunan-meunan, rumoh geutanyoe jeuet ilôh droe lé aneuk miet. Hah? Meunyoe hana iseugot, oh, rumoh teuh jai kulai, dang juba pageue rumoh nyoe. Apabila takalon manusia berlomba-lomba membangun mahligai, rumoh nyang mewah, gata hai murit lôn balek arah peugét kubu. Hai kiban tapeugét kubu. Kan inoe kan yue diaku kubu kan. Peugét bangunan-bangunan nyan, nyang ngon tapeugét bangunan nyan akan, ha, membuat kita nyaman dalam kubu. Salah saboh tapeugét masjid. Peugét masjid. Piak peugét rumoh ureuëng gasien. Hah? Nyan. Nyan ban sabab geutanyoe meunyoe le that rumoh leubeh daripada keubutuhan hajat, geuhisab sendiri. Jakarta na rumoh. Hah? Di Bandung na rumoh. Di Banda Aceh na rumoh. Di Langsa na rumoh. Di Lhokseumawe na rumoh. Putra kai. Nyang singoh hék deungon Allah Taala. Di ho taba hareuta nyan, tapeugét kubu. Nyoe keuh tausiah dari lôn tuan nyang dapat lôn sampaikan. Mudah-mudahan peue nyang ka lôn peugah lé Syekh Ibrahim bin Adham kepada murid-murid droeneuh, dapat diimplementasikan dalam kehidupan geutanyoe sehari-hari. Ya, dan mudah-mudahan dengan peue nyang ka lôn sampaikan nyoe, geutanyoe ka klop salah saboh lé kiban definisi daripada dunia. Bék salah muphom. Rupanya, ureuëng gasien meunyoe hana seubayang, bak nyang meukat udeueng brok, ngon honda brok, éh lam rumoh brok, hana seubayang, nyan tuntut dunia. Sidroe ureuëng nyang kaya, punya harta melimpah, miliaran, tapi ibadat kepada Allah tetap stabil, nyan kon ureuëng nyang tuntut dunia. Dah? Meunoe mantong, lôn akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله.